Samoa le atu nu pele, o maia, si o tātou tāpua i atu i le tua i le nei Taeao. Ia e matua fia oe le tamawhawhine Siona, ia langa fia oe le tamawhawhine Jerusalema. Whaauta, o le aluatu lau tupu ia te oe, o ia o le ami o tonu ma le whaola, e anga malu o ia, o lo tia i le a Sini, o le tamai a Sini foi. Si o tātou te talo mo le angangpa ia. Le atua lo whae lo mātou ta māpa iai. Wa sauni lau atu nu e watu le vi inga, ma le whamanu i lau a fio i le nei Taeao. Mātou te wala au lia lo wanganga. Se i taitai, ma whaau la mātou tāpua inga nei. Ia iu i se vi inga e tu mawatu i lau a fio. Ona o lau suafa Yesu. Amene. O le whaitawina le whionga pa ia le atua. Mawa mai le vangaria mareko. Alona mata upo se furu maritasi. O le au whaitawina mai le whaiupu mua. Se ia whaangata mai le whaiupu se furu. Mareko se furu maritasi. Whaiupu mua. Whaangata mai le whaiupu se furu. Whaafonga mai o le au whaitawina. O nisi nei, o a whionga pa ia lo tātou atua. Ua whalata la tātou i la tau Jerusalema, ua oi pete whakem petania, i le maunga o olive, o nā wina atu le ia o na soe to lua, ua whapea atu fo ia te ila ua. O ia o lua le ailo te rumanai, a o iai, lua te maualo ai le tamai a Sini o lo no tia, e le ai se tangata na tie iai. Lua te tala ina maa mai. A whai foi e whai ana se tasi a te o lua. Se a le mea lua te whai ai le mea. Ia o lua whai atu iai. E mana o iai le li. A e toi wha fo i vawe mai. O na oai leo i la ua. O maua le tamai a Sini o no tia le whai toto ai whafo i le ala. O na la ta tala ina lea. O na whaiane lea ia te ila au o isi o e na tutu ai. Se hale mea lua te tala i tamai a Sini. O na la whai atu lea ia te ila atau pei o na polo ai mai o Yesu. O na la tau tu ina mai lea ia te ila aua. O na la taita ina mai lea o le tamai a Sini a Yesu. Ua lafo foi o la tau ofu i o na lunga. O na tie ai lea o ia. E toa tede o la tau folaina o la tau ofu i le ala. A o isi, ua lātou tāifo lao la au, ma fola i le ala. Ua ala langa fo ie na mua ma e na muri. Ua whapea, o sana, ia manuia lea fio mai le suafa le li. Ia manuia le malo, ua o mai o lo tātou ta maha o Tavita. O sana i mea o pito i lunga. Whangata mai le tātou whaitau, wharangulongo i ana fionga pa ia. Mai atu mau pe ia te ia le vi inga, nei te iao o le whaavau lava. Amene. O tātou talusanga, o le tala o le whaafitai, whaatou senga, ma o tātou manaonga. Tātou wifo matatalo i le atua. Le atua mama nai lo mātou ta mā. O oe o le tupu, o le ali. E pa ia, e mamalu, e siri ese lava oe. O le atua le ta mā, le alo, ma le anganga pa ia. Ua ono mea matatau ana watu whanetanga i lau fio. Awa o lo walo fai fo mai lea Taeao ma lea Taeao. Vi ia oe tamai le aso u wha popo le soi fuo tangata anu uma. Ai mai se sio mātou watu nu o Samoa.
Whawhetai e ui na waaia suwinga o le tau ni si taimi. Ai alo e pui pui ma leo leo mai i taimi lolo wā. Whamanuina lau o fio, ona wa mātuori e mai foi le aso sale nei. Wa whamanatuina le au kerisi ana uma. Le aso le malanga whaatupo Yesu le li whaola i Jerusalema. Mātou te māwhau ai pēa ma le anganga whawhitai, ma le vivi ia e ona o au fuafuanga, mo lo mātou whaola tanga. E ala ia Yesu lo mātou whaola. A wā o io le leinga o i mātou tanga sala ma lau o fio. A watu i lau o fio le vi inga, ona o lo walofa. Whawhitai lau whasoa i aso uma. E le ngata le tau singa i la le tino. Whapea le tamau a inga le mawhau ma le anganga. A wā o mātou ti ute ma whaiva. Whawhitai au whiong pa ia, o lo a wai, ma whātaunu mai lau ami o tonu. Vi ia oe nganga pa ia i lau fisosoani, ma lau whātaunu tonu whalau mai i aso uma. Ai wasiri la mātou whawhitai. E taulanga tūtāsin Saunia e ala ilo mātou ali pele o Yesu. Ia tu mau watu pēa i lau fio le mamalu, le pule, le mana, ma le vi inga e whawawau. Lo mātou ta māpa i ai. E le ngona lo mātou whātau wā ma le māsiasi. Awa o mātou mauti noa lo mātou le tonu i o luma i le tele o taimi. Whamangalo sa mōlo watunu. Pea whai wale ami o tonu a mātou whai unga whai. Mawale mawai se tō while mua ainga, nuu, e kale sia, ai maise de whai ngā mālo. Whamangalo iai mātou taitai. Pea whai wasasi le whafoina, o so te whaalapo tupotonga o lo mātou wa aia. Angare leita mā i o mātou, lau au whai ngā luenga. Whai ngā luenga tutofi o le tara de lei, i lo mātou le whamao ni foi, e sa ili, ma le whamoe moe atu i la ua fio. Ai ua whai alau ngā luenga i le poto whātangata. O a mātou se malawa ua tere nau wā. Ai le ai se me lilo i lau sira whangati. Alo whamai, whamangalo i mātou uma i le toto lo mātou wali o Yesu. Le atua whawhawhonga tā loe. E lei lava se tasi mātou te o i ai. Wana o lau o fio e o manuia. Alofa, whamanuia Samoa lo watunu. A matamai lau au whainga luenga tutofi. I so se whata whaitau langa i fia. Whamanuia le au le malo, ma le sui au. Le whainga malo le kapeneta le palemene. Le ofisa o whamasinonga, mamatanga luenga taitasi. Ia ngā lue le wanganga ina ia whaia ma le tonu whai unga. Ai aua ma le whai tu au. Whamanuia ia inga. Nuu mai ka le sia taitasi. Angarele i tangata nu olo ai tau malele, mo se manuia o ainga ma whanau. Lo mātou ta māpa i ai. O mātou iai le vai tau o langa atu le whamanatu ina o puapua ngā o lo mātou wali. Ie ngā lue mai aroa ngā pa ia. Ina ia tūtū mau lo mātou tali tonunga, ma ia talia ina pēa le whaolatanga na e Saunia. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali. Angare leila o fio i le vātau wai o mālo le lalolangi. Alo whangia lau nua Israelu ma Jerusalema le aipa ia. Ia iai lau file mu. Whamaro lo i e mamai. E olo il whare pui pui. Ia o ngā whasalanga. Ine o iai la tau le salamo.
alofa tama whamanuia I tupulanga whaia e Samoa. Wha ino i lātou I meleanga, ai maise I lātou watango fia fuala au whasaina. O e ua whaia, le sawa aina nisi, maami onga leanga umba, e ono lamati ai, e no fufile mu o Samoa. Tama, ia malutia Samoa mai mala whare nā tura. Ia whamanuia ia tina ese malau ele o sio mātou atu nuu. Olo ia I le tamau ainga. A wale tau singa o lo mātou wola I le tino nei. O a mātou te talo ia. Whaau upu le a mātou whalongolongo iai. A o mātou manaonga. Ia whaia pēa lau whirangalo. Aere reo nau ta inga o mātou loto. Ono Yesu wa mātou wole atu ai nei. Amene. O le launga le suafa tamaa, le alo, ma le anganga pa ia. Maua matua le launga le tusi sa whaitawina ma le vangaria ma reko. Alo na matau pa se fulu maltasi. Ai wau whiriwhiria le whaipuiva ma le whaiupa se fulu. E whai ma mawhau whaunga o le nei Taeao. E whaapea alo na whaitawina. Wa ala langa fo ye na mua ma ye na muri. Ua whaapea o sana ia manuia lea fio mai le suafo le li. Ia manuia le malo. Wo mai o lo tātou ta maa o Tavita. O sana I mea o pito I lunga. Manatu au tu whiriwhiria, wha manuina le ali. Wha manuina le ali. Sing praise to the Lord. O le whinangalo alofa o le atua le lalangi. Na ia au mai ai Yesu lo nalo. Ina ia le whano se tase whatua tua ia te ia. Ai ia maua le ola e whaavavau. E au lai le tangata o le pale ali o anangaluang mamana. O na watu I le atua le vi inga. Ma le whamanui aso uma I le au noa. O na olo na alofa tu noa. E ala I lo tātou wali o Yesu. O le malanga wha atupu a Yesu Yerusalema. E leo se wha moe e lei fuafuaina. O le polokalame wha taatia le atua. Ina ia tau nuu ana fuafuanga. Mo le wha o le tanga o le lalo langi. E ala ia Yesu Keriso. Whamai au ia Yesu I ana tala inga mga luenga whaola. Sa tu vesiri lava le telo tangata. Po le Mesia e lea. Ona o le telo wa venga na whaia e lea li whaola. Sa ia wa o ia ai ona so. Awa ni o lato tau watu I se tas. Ai peitai. A o anga artu lato Yerusalema. Na whailo ai e Yesu I ona so. Mea o le ao mai. Ta ua le mareko se fulu ala whai upe tolu se fulu mare tolu mare tolu se fulu mare wha. Whauta. A tātou o ai nei Yerusalema. E tuina atu le atali o le tangata I la au hostau langa sili. Ma le autu si upu. Lātou te whaasala I a te ia. Ia oti. Lātou te tuina atu foi o ia inu uese. E whaatau wemu ia I lātou. E wheanu ia te ia. Ai toi tū mai le asu tolu. Na sila fia Yesu mea umore ao ia te ia. Ai wha mai ora toi fito aso o lumanai, puapua ngā o le li. Lea na alu ai lana malanga whaatupu. O le o ato I lātou I pete whakem petania, I le maunga o olive. Na ia e wina atuai ona so e tō lua, I le ai o lumanai. Ina ia tatala mai le tama I a Sini. Wha mai ele ti e mua ai se tangata. O manu e rei whanga aina I se tas.
o manu ia sa hosi e le taulanga i le nawa i tau. Unused animals. O le whaanga haina Iesu o le asini. O se whailonga o le ala mawalalo. Whetalai fo Iesu a fe siri fo se tasi o na whaile iai. E manao iai le li. Wharia le fo upe lua ma le tolu. O le tāua i Iesu o le alii, Lord. O lona winga, o lo ia te ia le pule, authority, e au mai ai. O se fufuanga wa leva o na whatatia mai. Pe o na walo ia mai e le whengainga tuai. A lea o taunu. Na walo ia le perfeta o Sakaria. Sakaria iwa le fo ipo iwa e whapea. Ia e matua fia o ele tamo fifine o Siona. Ia alanga fia o ele tamo fifine a Jerusalema. Whauta. O le alu atu lau tupu ia te oe. O ia o le ami o tonu. Ma le whaola. E anga malu o ia. O loo tia i le asini. O le tamai asini foi. A lea wa tau nuu le whenga fōu. Lea wa mole mau iai le au whai angalia i le aso lea na walau ia mai. Le aso na ala langa i le moto tangata o sana po le whaola mai. Ua fola le ala i o latou ofu malau pama. O le whai longa o le manu malo, victory. Wa latou wha manuina le ali wa ala langa ia manuia lea fio mai le suafo le ali. Ia manuia le malo, ua o mai lo la tauta mao Tavita, o sana i mea o pito lunga. Peita i le mau al fai evangalia a Luka, o lo tau le Luka se furma le iwa alo na fai upe tolu se furma le iwa. O isi o le au farasairo mai le moto tangata, ua fai atu, le awa oe, ia e awa yatu iau soo. E mai ona tale atu leo Iesu, o te whai atu ia te outou, a le whengana a vai i lato nei, e ala langa mai lava o maa. A le maua mātaio ia i lato na ala langa na whaapea atu ia Iesu. I oe, tau te lei whai tauria ea, wa e sau nia le vi inga mai nguto tama mea, ma tama whesui. Mātaio lua tasi alo na whai upas fulmaleono. O lo ta ua foi salamu e valu alo na fai upu e lua. I oe, e mana ole li e vatu ia te ia le vi inga ma le whamanu. Samoa e, le atu no pele. O tātou iai le vai aso pa ia. Le vai aso tātou de mana tuna tuai whale anganga. I le anga atu o tātou alii, i ona puapuanga. O le manatu autu, ia wha manuina le ari. O le wha o la tanga. Na saunia e le atua, e le i whainga o fielo na wha atinoina. E le o se tana na whatu. A o le mea moni na tupu. O le soifua o le tātua li. Na ofoina a toa mai lava. Na maliu matoe tū. A walo tātou wha o la tanga. Oi la le fia whaafita iae, ma whaamanuina le alii, i le taulanga tūtasi na ofo mai. Whamai Iesu, a whaia le alalanga mai lato, e alalanga mai o maa. E saunia foi le vi inga mai nguto tama mea, ma tama whesui. O mea le mawhai o na tautatala. Pea whai tātou te lea watu ia te ia vi inga ma le whamanu. Ma tātou ala langa whātasi ma le moto tangata. O sana, ia manuia lea fio mai, i le suafa o lea lii. Ia manuia le malo, uo mai o lo tātou ta mao Tavita. O sana i mea upito i lunga. Aua ni mapu, lo tātou a vatu o le whamanu i lea lii. Aua foi nei tau o upu e tau watu e o tātou la ngutu mo lona vi inga. Ai i atangia foi
I la tātou wa mio ma le whamaoni. Ia tu mau le atua lona viinga, ona o lana whaoratanga. E ala ia Yesu Keriso. Samoa, tātou talia o ia i o tātou loto taito tasi, ma whai alo na whinangalo. Awa, wana o ia lo ta ala, i le ola e whaavavau. Amene. Na tātou viatu le pese Ivas Fulumaritas. Ivas Fulumaritas il vi inga o le atua. O le tatalo whamanuia, ua mai ale mato tāpua inga nei. O le viinga ma le whamanu ia foi atu ia te oe ta maa. Ia te toi o mātou loto le whatu le leie o a fionga pa ia. Tā mātou whanongo longo iai. A manuia o lau o fio, ia tu mau mai lea ia Samoa, ma lo walofa tu no foi. E iai lea le lalulangi atoa mai mātou uma lau whanau nei. Te ia hoi le whavavau lava. Amene.